November 2021 anasaina $1 billion investment deal ndi kampani ya ku Egypt. November 2022 anasaina 7 trillion kwacha bridging foundation. Posachedwa anatenga zisilu 70 kupita mu Mozambique kulandira degree ya ulemu. From there anapitilira ku Italy kucheza ndi Papa. Pa ulendo omwewu anakwera njinga yakapalasa mdziko la Germany. Pamene amabwera mafuta anayamba kusowa, anatumiza anyamata ku Kenya akuti government to government contract. Anyamata amenewa Ibrahim Matola, Priska Pondangaga komanso mbusa Zaki Kawalala anauza Kenya iwapase mafuta pa ngongole akuti adzabweza akakula foja. Atawakanira, president anapita ku Dubai ndikumana kuti makosana timafuna mutipase mafuta, ifeyo tidzakupasani foja, tea, coffee komanso thonje. Ndiye kuyankha kwake Minister of Investment Swedi anamuza chakuyaonera kuti achimwene musavutike, ifeyo kuyambira kale thonje, tea, coffee zonsezi timatenga kuchokera ku India ndi Bangladesh. Ngati mufuna mafuta tipaseni forex, ifeyo tikupasani mafuta. Pamenepa achakwera naso choyankha anangovala mkanjo woyera ndi kupereka moni. History is the best teacher.